Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel CV Sumber Teknik. Di sini kita akan berbagi bagaimana cara memperbaiki kulkas yang rusak ya. Ini kita sudah bongkar kasusnya ini, freonnya habis. Mari kita evaluasi di sini. Kita cek, kasih tekanan tinggal 100 nih, berkurang ya. Ini kondensornya. Kita cek di sini. Biasanya RS ini yang sering bocor atau gimana? Kelihatan ya. Ini tuh bocor di kondensor ya. Bocor ya. Bocor di kondensor. Lalu kita akan coba cari kebocoran ya di bagian sini evaporator ya. Kita cek dulu. Ya. Setelah kita cek, ternyata ada kebocoran. Habis itu kita tinggal ini aja, tinggal motong bagian di kondensor, ganti pipa baru atau ganti kondensor baru, lalu kita melakukan pengisian ulang freon. Itu aja tip cari kebocoran dan nyari solusi. Mudah-mudahan bermanfaat. Wa billahi taufiq wal hidayah wa ridwan wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sinergi.